Льготӕтӕм гӕсгӕ хъӕугӕ хостӕ райсынӕн цы хъӕуы, кӕдӕм ӕмӕ цавӕр гӕххӕттытимӕ хъӕуы бацӕуын рецепт исынмӕ? Ацы стӕй ӕндӕр фӕрстытӕн нын дзуапп радта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад. Цӕмӕй дохтыр рынчынӕн хъӕугӕ хостӕ рафысса, уый тыххӕй пациентмӕ хъуамӕ уа льготӕ йын кӕй ӕмбӕлы, уый тыххӕй гӕххӕтт. Зӕгъӕм, ветераны, науӕд та йе нӕниздзинад хъыгдард кӕй у, уый тыххӕй ӕвдисӕндар. Ис федералон льготӕтӕ исӕг адӕм, уыдонӕн паддзахадон закъонмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлы федералон бюджетӕй ӕлхӕд хостӕ. Уырдӕм хауынц алы группӕты инвалидтӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ, хӕстон архӕйдты инвалидтӕ ӕмӕ ветеранты идӕдзтӕ. Стӕй стыр категори регионалонтӕ кӕй хонӕм, уыдон. Уырдӕм хауынц ӕвзӕр низимӕ, глаукома ӕмӕ катарактӕимӕ адӕм. Льготӕты хыгъдмӕ чи хауы, уыдонӕн хостӕ раттынц рецептмӕ гӕсгӕ, сӕ райсыны та зынӕй ницы ис. Хостӕ райсынӕн ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы хи сфидар кӕнын, кӕм цӕрыс, уыцы районы поликлиникӕмӕ. Бацӕуын дохтырмӕ, стӕй уӕд йӕ амындзинӕдтимӕ афтекӕй хостӕ райсын. Льготӕты хыгъдмӕ цы хостӕ хауы, уыдон ӕппынӕдзух фылдӕр кӕнынц. Зӕгъӕм, ӕрӕджы сӕм хаст ӕрцыдысты сывӕллӕттӕн тарниз дзӕбӕхгӕнӕн хостӕ. Арӕхдӕр льготӕты лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц ӕвзӕр низ ӕмӕ сӕкӕрнизимӕ адӕм. Хыгъдмӕ ма хаст ӕрцыдысты коронавирусӕй рынчын чи у, уыдон дӕр. Ацы хостӕ лӕвӕрд цӕуынц ӕнӕрады лӕугӕйӕ, алы фӕлтӕр адӕмӕн алыхуызон льготӕтимӕ. Кӕд адӕймаг фидаргонд у сӕрмагонд поликлиникӕмӕ, ӕркасти йӕм дохтыр ӕмӕ йын рафыста хостӕ коронавирусӕй, уӕд ын бар ис афтекы хостӕ райсын лӕвар. Льготӕйы хуызы хостӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонӕн хостӕ сӕ бон у райсын цыппӕрӕм ӕмӕ 80 дыккӕгӕм афтекты, стӕй цыппӕрӕм поликлиникӕйы. Диспансерон хыгъды чи лӕууы, уыдонӕн та рецепт райсын хъӕуы бӕлвырд специалисттӕй. Ӕхцайы пайдайӕн иу хатт чи нӕ райса социалон лӕггӕдты ӕххуыс, уымӕн сӕ йӕ бон у сног кӕнын. Лӕвар хостӕ исынӕн хъӕуы пенсион фондмӕ ныффыссын курдиат. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.